Non malom Western Range Dokmoka ingnam raikom saikhi atum pen pardun ron kanghu athengpi kenep ponlong asonsi kedamtang Arni niphai 19 arni lethot setame Western Range Dokmoka atum pen Langhin Ganesh Pahar pu adim along pen aron re pen kepon keplaktang athengpi KB 70 sose kenepdun longthu. Bangso athengpi kenepdun long aputhak Deputy Ranger Jugen Ingti ahin pen kepachini pon ateng ke Western Range Dokmoka along ACF Rajen Rongpi kapinkhat pon ateng non malom bangso range along kedo-an ingnam raikom asaikhi atum methang asai kacheklem kepasik ajon arlo ta kiri kakhuruk lapen kelang kechari kachimit mepin ajoksi aron re pen thengpi keplak lapen kejor kenam atum aphan nepdun longlo pusi pachini pon. Labangso athengpi nelitum information lapuson kelong do, lasi nelitum tongse-lo pen amat nelitum ta dress ta ejak atum abang chengkhang pontedetlo, amatsi tongse-lo pen amat nelitum laso information kelong pen amatsi nelitum damphilo, lapen staff atum ta hodai ta nelitum a-range under pribhag ke chetongversi kedo lapen ke kaiketa chingrumver, laso amatsi nelitum okot mas pen amat nelitum damlo, amat labangso athengpi kelong dam alanglitum varkang ruiruilo, agari kadokave ta nelitum longdunde, edon ahem alongsi varkang ruirui lapusonlo, amatsi agari ta longdunde nelitum, amatsi laso athengpi kelong dam abangke nelitum pu Langhin pen nelitum damlo. Anke Jaipong adung an damlo, amat laso pen kelong dam abangke nelitum Ganesh Pathar pu adim along abangsi, Ganesh Pahar. Ganesh Pahar pu adim along abangsi nelitum labangso athengpi along. Kibi. Adunthu Deputy Ranger Jugen Ingti ahin pen kepachini ponthu ateng ke thengpi kanghu lapen aron re pen thengpi kejor kenam atum an setame lahai asai langno kangton ponji aphan pachini pon. Athe jongsi thengpi thengphang arong le panahok-et, jor-et, pi-etlo pulote longri arlo lapen methang ahavar aphan tomon lapen oxygen kelongji aphan kasiksak thekampo pusi pachini ponthu. Ibang nelitum non mat hisap pame milang hisap si pu hisap nelitum komunthi ateng pulo tangte laso adim along 75 bak ke safety la-an bak di. Athengpi amen koson is? Labangke Inghet. Inghet. Inghet athengpi. Emsal puta pu, lapen Makurisal puta pu, lake Ahom alam pen lo, Arleng alam pen abangke la Chengnan puta pu. Lasi mix ta do athengpi. Tangte don bang lo ma? Lasi nelitum do-an avan athengpi ta van-ikdetlo. Lapen de nelitum ladak self custody si range Dokmoka range under alongsi nelitum non chidipon. News report, KTV News.